Eestit külastab aastas 1,8 miljonit turisti. Oleme ka ise innukad turistid. Kuid kust tuleb see sõna turism ja kes olid esimesed päris turistid? Nähtus on palju vanem kui seda iseloomustav termin, mis võeti kasutusel Inglismaal 17. Sajandi teisel poolel, kui rikastel noortel läks moodi sõita mandrile ennast kultuuriliselt harima. Peamiselt suunduti Itaaliasse, kunsti ja lääne tsivilisatsiooni juurte otsingutele. Mõnest kuust mitme aastani kestev reis sai nimeks Grand Tour. Ladina keeles tähendab see ringliikumist. Seega on turist ringreisija, tuuritaja. Ka paljud Eesti kunstnikud tegid kaasa Grand Touri, teiste hulgas Köhler ja Weizenberg, kelle tööd on siin samas minu kõrval. Seega moodne turism, mis praeguseks on muutunud massiliseks ja levinud pea kõikidele elualadele, oli kunagi staatuse sümboliks ja mis kõige tähtsam sai alguse kunstihuvist.